ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯇꯣꯟ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯕꯥꯏꯠꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯁꯣꯏꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥ ꯀꯥꯡꯉꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯧ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯤꯒ hanggang matuno tawag sila mo tawo pare may mayam pas bait sa mayam ko na da pas bait mayam hawe aduga nga thonghan tawrage
Ado jeng mina bagi subscriber sing bu hairam ya. Ado like subscribe to biramu no ye ngacali bat like subscribe to biram dia. Ado masih video saya terus lagi ya. Mayang nunggu bye bye.